Estudios Locuendo presenta. Es este uno de los poemas más característicos de Lope, en el que se manifiesta más que en cualquier otro el espíritu genuino de poeta popular. De un pasaje de la Filomena, 1621, se deduce que el Fénix compuso su Isidro antes que la Dragontea, lo que nos da la certeza de que es aquel su primer poema escrito, si no primeramente publicado. Lograda esta cronología, se puede precisar que escrito entre 1596 o principios del 97, es el tránsito de la forma popular de los romances de Lope al poema culto, y, por consiguiente, en él se manifiestan elementos de las dos tendencias, la popular y la culta. Toma Lope para su poema un asunto religioso y popular, y para desarrollarlo busca la forma, popular también, de los versos cortos, tradicionalmente españoles. Para nada se acuerda de los mitos greco-latinos que el Renacimiento había puesto en moda, ni usa tampoco los versos renacentistas ni la octava real. Tan solo en algunos detalles de erudición se advierte el poeta culto. En noviembre de 1596 se sabe que Fray Domingo de Mendoza proporcionó a Lope copia de algunos documentos que habían de servir para la beatificación del bienaventurado Isidro. Lope, estudiando estos documentos, pensó en hacer un poema a modo de romancero, en el que se cantase la vida y prodigios del patrón de Madrid. En ello trabajó con fe y ahínco hasta que, a principios de 1599, salió a luz este característico poema religioso popular del Fénix, que, viniendo a ser de transición en su obra poética, es una síntesis del arte de Lope, que siempre tiene raíces en el pueblo y su tradición, aunque las ramas de sus versos se eleven a veces al cielo de la poesía más culta y académica. Es uno de los poemas más extensos de Lope, que, identificado con el pueblo de Madrid, supo dar a su obra la voz popular más característica, movida por la acendrada devoción al santo madrileño, al que, tiempo después, había de consagrar otras obras poéticas y dramáticas, hasta organizar en las fiestas de su beatificación un certamen poético, del que Lope fue el mantenedor, y, luego, el cronista de las fiestas a la canonización de Isidro dedicadas. Consta este poema de 10 cantos, escritos en fáciles y vibrantes quintillas de carácter popular, no obstante lo cual resultan a veces un poco oscuras para el lector moderno. En opinión de Renner, hizo Lope en esta obra un alarde de poesía popular española, si bien tendencia al oculto en algunos pasajes, no puede prescindir el poeta de una cierta erudición que, si le acerca al poema erudito, le aparta, desgraciadamente, de la espontaneidad popular, que es su mayor encanto. De haberse decidido a suprimir todo el fárrago culto, hubiese sido este poema isidrano un verdadero romancero de la vida del santo madrileño. En el poema hay muy marcados aspectos de romancero popular, así como escenas de comedia de santos y hasta de autos sacramental. No faltan tampoco los elementos del poema culto. Cierto aparato épico fantástico, con intervención de fuerzas de la naturaleza y fuerzas extraordinarias. La envidia, que sale del infierno. Los ángeles, que acompañan al santo en sus viajes y le instruyen en los misterios de la religión y otras ficciones, como la romería a Tierra Santa en visión mística, todo lo cual alterna con la vida sencilla y hasta vulgar del santo, igual a la de cualquier labrador castellano del siglo XVI. Sobre estas características de poema culto, sobresalen siempre las populares, que son las que hoy pueden interesar, y que por su viveza y color localista parecen, más que cantos de un poema, fragmentos de un romancero popular, como, por ejemplo, aquel en que se compara a Isidro de Madrid, el labrador, con San Isidoro de Sevilla, el sabio. Este aspecto popular, sobreponiéndose al culto, lo anula, hasta el punto que un crítico moderno Bosler no le considera como poema épico, en sentido estricto, ya que en él no puede ver más que el elemento popular, vivo y vibrante, que arrastra como peso muerto el fárrago de la erudición culta. A ningún lector moderno interesa el poema erudito, ya que en esta obra del Fénix solo verá el aspecto popular en toda su lozanía y frescura, donde vive el pueblo español del XVI, siempre preferible a los extensos y engolados poemas eruditos de imitación italianista, que ahogan en retórica la clara vena de la genuina inspiración popular de Lope. Entendiéndolo así nosotros, y ante la imposibilidad de reproducir íntegro por razón de espacio el poema, damos a continuación tan solo aquellos fragmentos populares más característicos de El Isidro, si bien conservamos los epígrafes de cada canto, que servirán para orientar al lector en el desarrollo de todo el poema. Canto primero. Argumento.
Isidro nace, y se cría virtuosamente. Sus padres mueren, y los labradores vecinos tratan de casarle. Los labradores, atentos a su bondad singular, donde se solían juntar, tratábanle casamientos de lo mejor del lugar. Tal de ellos dijo: advertid que la moza honesta sea, ni muy linda ni muy fea, y natural de Madrid, que es lo que Isidro desea. Dadle una mujer prudente, que su hacienda y vida aumente. No de mala condición, que es afrenta del varón la mujer inobediente cual le da a sus olivares, y dice al rudo senado que mancebo tan honrado, en tierra de Manzanares no ha puesto planta ni arado. ¿Cuál le da hermana o sobrina? Ya es Teodora, y ya Rufina, Brígida, Teresa y Ana, Pascuala, Isabel y Juana, Paula, Antonia y Catalina. Discurrióse larga pieza. Pero, en fin, el mismo día cupo a Isidro una María, María de la cabeza, que este título tenía. Fueron a vistas los dos, y fue aquello suficiente, que cada cual se contenté. Porque lo que está de Dios, se ejecuta fácilmente. Y no quitándole el sueño el dote grande o pequeño, el mancebo Isidro un día, para tomar compañía, pidió licencia a su dueño. Canto segundo. Isidro se casa y acomoda su pobre hacienda. Prosigue su oración como solía. Baja la envidia al infierno, de donde aconsejada sale a incitar a los labradores que le pongan mal con su dueño. Salió Isidro acompañado, muy humilde y mesurado, mirando su serafín. Y aunque de pardillo, en fin limpio, justo y aseado. Su jubón blanco de lino, su capote de 2 haldas, con capilla a las espaldas, que hacía el rostro divino de rubíes y esmeraldas. De paño abierto el gregüesco, no, como ahora, tudesco, con tan nuevas invenciones, más con pliegues y cordones, más acomodado y fresco. Capa parda de capilla redonda, conforme al trato, nueva polaina y zapato delgado para la villa, no tan durable y barato. Sombrero de falda grande, sobre quien el cordón ande y con borlas negras cuelgue, que el cuello a veces se huelgue de que por él se desmande. La camisa presentada, más que otras veces sencilla, pequeña la lechuguilla, pero de asiento colchada, y a la fe con su vainilla. Pues la novia yo no sé cómo pintarla podré, si no es que como timantes la cubra a los circunstantes, porque la entiendan por fe. No era de jazmín su frente, ni eran del sol sus cabellos, ni estrellas sus ojos bellos. Que otra luz más excelente puso la vergüenza en ellos. De retratarla me excuso, aunque ánimo me puso dídimo, que sin ser buena, de la hermosura de Helena 200 libros compuso. No era su boca grana, que la que el pecho vestía, y aún los corales vencía, y de quien de filigrana patena y agnus pendía. Era un fénix de hermosura, y víase el alma pura por su rostro celestial, como si por un cristal se viese alguna pintura. Sayuelo de grana y saya de una blanca cotonía la santa novia traía, cofia que con pinos galla, y con blanca argentería. Manto fino de velarte, puesto en los hombros de arte, que la cabeza descubre, aunque del cabello cubre por la espalda la más parte. No fue el vestido su gloria, ni su cabello enrizó con soberbia o le curó para tanta vanagloria, que en el dolor lo pagó. Blancas tocas, limpios mantos nunca dan cuidados tantos, sino el costoso vestido y el aceite, reprehendido de profetas y de santos. De esta suerte humildemente los dos volvieron casados, donde los nuevos cuidados pasaron alegremente del matrimonio causados. Benditos del sacerdote, sin que el vecino los note, pusieron su pobre cama, y las alhajas que llama Castilla ajuar del dote. Lo que cuelgan advertid para abrigo y para honor, 4 sargas de labor con la historia de David. David, que era al fin pastor. Allí el membrudo gigante, sin proporción semejante, malo bien de sí le arriedra pero él le esconde la piedra en la cabeza arrogante. No eran de pincel moderno del básano del Tiziano. Eran para un hombre llano paños de Francia en invierno y damascos en verano. Mesa pobre y pobrecilla sin espalda, y de costillas, su vasar limpio y bizarro, más seguro, aunque de barro, que las doradas vajillas. Dichoso el que come en el tasado y pobre sustento con salud, gusto y contento, sin envidiar el dosel del regalado avariento. Que el espíritu domando, sediento de gloria y mando, mejor reina la razón, que con hinchada elación la alivia a Cádiz juntando. El alma adornan los dos, y las paredes así. Que al hombre, aún viviendo aquí, tanto más le dará Dios cuanto él más se niegue así. Este dote, en fin, traía al buen Isidro María, y el dote más principal, que es la virtud paternal, que tales costumbres cría. A trabajar comenzaron. Él a su labranza vino, y ella buscó lana y lino, de que sus manos labraron blanco lienzo y paño fino.
No hay por qué Isidro la riña y que uso tome o rueca ciña, ratos ociosos y vanos, que del fruto de sus manos compró campo y plantó viña. Aquella que de ser dueño de otra envidia en fin carece, que el bien ajeno enflaquece, la que da muerte al pequeño, y a sí misma el daño ofrece. De tantas desdichas llena, que el bien y el mal la condena con sentimiento cruel. El mal porque gusta de él, y el bien porque la da pena. Aquella que siendo impuras las falsas luces que ofrece, al sol en esto parece, que alumbra partes oscuras, y las claras oscurece. La que dio premio tan vano al francés y al africano, la que enterró a Palámedes con la industria de Diomedes y del astuto Greciano. Esta, pues, a quien dio Eva, sin saberlo, el pecho tierno, y Adán a Eva el gobierno, desde el centro de su cueva bajó al centro del infierno. Paró las alas sin pluma ante el can, que de gran suma de sierpe se adorna y toca, que de la trifauce boca comenzó a verter espuma. No con el árbol de Juno segura entró por la puerta, roca del Cerbero abierta, que era espíritu importuno, y de tiniebla cubierta. Ni a Ticio a risa movió, ni el curso Ixión cesó al mover de las clavijas, ni la urna de las hijas de Danao seca se vio. Estaba allí cerca el luto, y llena de amarillet la enfermedad, la vejez, el miedo, el llanto sin fruto y la venganza soez. La hambre, que siempre exhala pestilencia, y que es tan mala de persuadir mal ni bien. Ja necesidad, a quien ninguna desdicha iguala. El pariente de la muerte, sueño ocioso, y el olvido, el trabajo mal sufrido, la guerra espantable y fuerte, el rostro en sangre tenido. Huye la armada quimera, las Eumenidas altera, y sin pagar el esquife, pasa donde está Pasife por la tremenda ribera. Pasa los campos oscuros, pasa los elíseos claros, amantes e ingenios raros, los jugadores perjuros, los codiciosos avaros. Mas de amantes el haber no había lleno en martirio eterno, a los suyos semejantes, porque los tristes amantes aún tienen, viviendo, infierno. Pasó a Helena, a Deyanira, Circe, Tarquino, Teseo, Adonis, Egisto, Orfeo, que no le valió la lira para salir del leteo. Pasó la bella gitana, a Mesalina romana, y al gran César pues de ella, por más que le vuelva estrella privanza o lisonjavana. Pues en llegando al lucero que nació con el aurora, cuya luz cayendo llora de aquel monte verdadero que el sol de justicia adora. Aquel que con insolencia quiso igualarse a la esencia de la soberana unión, y no por imitación, sino por toda potencia. Oh Luzbel, dijo, que sea, mi desdicha de tal suerte, que ya ni hermoso ni fuerte, ni sabio cuanto desea, den ocasión a mi muerte. Que ya ni armados Aquiles, ni cicerones sutiles, ni imperios que se engrandezcan, me deshagan y enflaquezcan, sino labradores viles. Ya no soy la que solía, ya no soy la que engendraste, cuando del hombre tomaste posesión por causa mía, a quien tanto bien quitaste. Ni tengo aquel mando altivo, cuando con llanto excesivo los dos del primer concierto lloraron el hijo muerto y aborrecieron el vivo. Ni de Isaac la muerte aguarda Esaú contra su hermano, ni de Lía envidia en vano los hijos Raquel gallarda, ni reina Herodes tirano. No pienses que ya negocio con Datán por sacerdocio contra Aarón. Que estoy de suerte que se ha quejado la muerte que tengo su espada en ocio. Ya no envidio la ternera, los abrazos y el vestido del roto hermano perdido, indignado desde afuera contra el padre enternecido. Ya no hay ungüento que asombre con su pérdida mi nombre, y del fiero calabrés, que aromatice los pies que remediaron al hombre. No la puente del Danubio rompió venciendo a Adriano con la gloria de Trajano, ni cortó el cabello rubio de Cincinato romano. Ni por Dédalo a Talón, ni la virtud de Catón envidio ya como Julio. Ni soy Dídimo de Tulio, ni Genofón de Platón. Un vil labrador envidio de los campos de Madrid. Mi desventura sentid. Sentid de que me fastidio, y mi bajeza advertid. Dijo. Y la noche tembló, que cercan los negros ríos. Tesifón mostró sus bríos, la turba de almas huyó de ver sus áspides fríos. Sonó el estrépito fuerte a donde no ha de haber muerte que el mal de su muerte acabe, ni en el tiempo cabe que ponga fin a su suerte. Como en acabando el trueno del arcabuz disparado al lago de aves cercado, y por el aire sereno se esparce el denso nublado. Las verdes ranas parleras, que estaban en sus riberas, vuelven a un tiempo a su canto. Así las almas al llanto en las de Aqueronte fieras. Y como en la yunquedura de los monstruos de Vulcano quebranta el hierro la mano, que el fuego con más blandura hizo tratable y liviano. Así a las penas volvieron, luego que el silencio oyeron, los espíritus que ardían, y los que el golpe tenían suspenso, mayor le dieron.
La envidia con pies audaces, dejando el lugar cruel, que al que entra una vez en él, las duras sombras tenaces no le dejan salir de él. 2 veces en Aqueronte, y otras 2 en Flegetonte, lavado el cadáver flaco, salió de su bosque opaco a nuestro claro horizonte. En el cual, ya con la estrella que miró en su aurora fría, con 1000 cambiantes ponía de nubes en torno de ella fin al crepúsculo el día. Pasó la ribera verde, cuyas vegas seca y pierde, y así el labrador suspira, como cuando el campo mira que la langosta le muerde. Enflaquecióse el ganado, cabras, ovejas, novillos. Murieron los corderillos. Hasta los lirios del prado se volvieron amarillos. Detuvieron sus caminos los arroyos cristalinos, cayeron sobre las piedras de los álamos las hiedras, las parras de los espinos. Secáronse los renuevos, los pájaros que anidaron, los pollos muertos lloraron, y a los que estaban en huevos las cáscaras se quebraron. Por los cóncavos y quiebras se metieron las culebras, temiendo ser su manjar, o que las viene a buscar para componer sus hebras. De aquella parte del río en que ahora está la fuente de saludable corriente, cuyo licor templa frío del cuerpo el calor ardiente, vio que algunos labradores, cansados de sus labores, recogían sus ganados, y a Isidro en otros cuidados, y en otros campos mejores. A una cruz que en un repecho honraba a un cerro la falda, componía una guirnalda que de flores había hecho más que el rubí y esmeralda. Y atenta a ver qué decía, oyó que dijo: cruz mía, llevad tras el fruto flores. Que así muriendo de amores, flores la esposa pedía. Canto tercero. Argumento. Bajan los ángeles a los campos del río de Madrid. Viene su amo de Isidro a ver cómo trabaja. Hállale arando con ellos. Conoce el milagro y que murmurarle fue envidia. Quedan los ángeles enseñándole grandes misterios. Tuvo envidia Lucifer que se hiciese a Dios igual la criatura racional, y que excediese su ser angélico y celestial. Y diciendo: el que es menor ha de ser mi superior y me ha de igualar en gloria. Se prometió la victoria, revelado a su señor. Era sabio, grande y bello, como en el Líbano hermoso el cedro verde y hojoso. Causa loca para hacello soberbio, airado y furioso. Decía en su corazón: allá sobre el Aquilón y el monte del testamento pienso colocar mi asiento, y sobre el sol mi pendón. Halló Lucifer secuaces, sin luz de sabiduría, que ayudaron su osadía, y cayeron pertinaces en el error de aquel día. Nosotros, agradecidos de ser por Cristo subidos a tal alteza de gloria, en nuestra mente y memoria le dimos loores debidos. Holgábamos en extremo de su santa encarnación, y de la disposición del Padre Eterno Supremo en esta divina unión. Los malos y pervertidos querían ser preferidos por naturaleza a gracia, no dando su pertinacia a nuestra razón oídos. Persuadióles que era injuria humillarle Dios así a quien te refiero aquí, armado Luzbel de furia y enamorado de sí. Esfuerza su pretensión, y formando un escuadrón, de la obediencia se libra, y con brazo airado vibra la espada de presunción. Cuando se opuso Luzbel, igualarle pretendiendo, entre el estrépito horrendo ya estaba armado Miguel, quien es como Dios. Diciendo cubríale de esmeralda una celada o guirnalda, de esperanza sin sospecha, y de 1000 diamantes hecha del tonelete a la falda. Que el pecho era todo un fuego, de un topacio, que se ardía de caridad, que encendía la visión del sol, que luego por claro espejo tenía. Eran grebas y esquinelas, guardabrazos y escarcelas, rayos de amores eternos, vivas estrellas los pernos, y el sol y la luna espuelas. Alzó la espada real, y el falso argumento visto, derribó al ángel malquisto, no por virtud natural, mas por méritos de Cristo. Que nació aquesta victoria de su pasión meritoria, y la gracia que alcanzamos, donde cantando alabamos su potestad y su gloria. De esta suerte aquel hermoso, que estuvo en admiración, del día de su creación hasta su fin riguroso, vio su eterna perdición. De amor propio vino a dar en soberbia, porque amar a sí propio le engañó. Que el bien común despreció por el bien particular. De avaricia y de ambición pecó también confiado, digno de sí, a cuyo grado llegara su perfección, como no hubiera pecado. Pecó de envidia y mentira, de la grandeza que mira en la mística persona, cayendo donde pregona su ingratitud su mentira. Así en el cielo se dio a la soberbia castigo, y cayendo este enemigo, la tercia parte llevó de las estrellas consigo. Y el Cordero Inmaculado, Cristo Jesús, fue ensalzado. Aquí el ángel acabó, e Isidro a su voz paró la aguijada y el arado. Canto cuarto. Argumento. Prosiguen los ángeles sus historias. Vuelve a su casa Isidro. Trátase del nacimiento de su hijo.
el milagro del lobo y el de la comida al peregrino que, entre sueños, le parece que le lleva y guía a la Tierra Santa. Llegó a su casa contento, donde esperaba María, no desdeñosa y baldía, sino alegre, el rostro atento a ver si Isidro venía. Diole, enviándole, los brazos, y aliviando de embarazos, la pobre cena apercibe, rica en casa que Dios vive, y más con tales abrazos. Sonaba la olla al fuego con la hortaliza y la vaca, y mientras ella la saca, Isidro a los bueyes luego ata el sustento a una estaca. Como amigo y jornalero, pace el animal el hierro primero que su señor. Que en casa del labrador quien sirve come primero. Ay del idólatra, atento al grande, aunque el mundo mande cuando entre sus mesas ande, pues come por el aliento, mientras por la boca el grande. En ceremonias envuelto, coma el sustento, y resuelto quede yo, que es mejor ley que coma Isidro y su buey, uno solo y otro suelto. Salió en fin la pobre cena de aquel rico labrador, sabrosa por el sudor, falta de regalo y llena de conformidad y amor. Y cuando igualmente amados comen así dos casados, la envidia, a quien todo pesa, bien puede estar a su mesa contándoles los bocados. Y pues el contento importa, cuanto mejor le va a quien le dio el necesario bien el cielo con mano corta, que esa fue larga también. Más que el soberbio Epicuro toma el sustento seguro el pobre en la mesa escasa, que no entra daño en la casa del que duerme en suelo duro. Por cena de barro hizo la vajilla en que comió. De esta Gatocles se honró, porque en brazo quebradizo nunca agónito se dio. Pudo Alejandro envidiar, que no es justo desear más de lo que es menester. Si en oro se ha de beber, las manos han de temblar. Al pobre jamás le encoge tocar la dorada orilla. Que el agua limpia y sencilla con mano desnuda coge de la pura fuentecilla. Con estas estrechas leyes, las grandezas de los reyes Fabricio menospreciaba, y el cónsul Serrano andaba tras el arado y los bueyes. Cena, en fin, Isidro ufano, y regala a su María de la pobreza que había. Que el amor es cortesano, y virtud la cortesía. Ya pues que la hambre cesa, viene el postre y la camuesa, el rancio queso o membrillo, y en un limpio canastillo se levanta en fin la mesa. No se van a descansar sin dar gracias del sustento. Que del ordinario aumento se las comienzan a dar los dos con igual contento. Que si al huésped que aposenta se dan gracias tras la cuenta, a quien intereses mueven, cuánto mayores se deben a quien de gracias se sustenta. Que su alegre nacimiento celebró el igual contento de padres y parentela, a quien ya el cielo revela el bien de su casamiento. Hubo fiesta en su bautismo, fuentes de oro y mazapán. Anduvo Isidro galán. Fue padrino el dueño mismo, y como él, se llamó Iván. Diose a costa del padrino la colación que convino, para que de punto suba, y decentóse una cuba de antiguo oloroso vino. Buena ofrenda al cura dieron, buen capillo al sacristán, a los mozos vino y pan, y los muchachos hicieron pedazos el mazapán. Isidro, mientras bailaban los que el parto celebraban, remató en la iglesia el día, y aún dijeron que decía los que entonces le escuchaban. 2 veces, Señor eterno, en mi juventud e infancia, sobre cosas de importancia de mi sustento y gobierno os ha hablado mi ignorancia. Cuando mi padre murió quedé a vuestro cargo yo, aunque antes también lo estaba. Y el día que me casaba, 2 almas un cuerpo os dio. Espantaréis os que tanto os importune, Señor, este pobre labrador. Mas no cabe en vos espanto de ningún humano error. Esta es, al fin, la tercera que os hablo de esta manera, y pues que vos dicho habéis que os pidan ni quedaréis, aún no ha de ser la postrera. Sabed, pues, Señor inmenso, aunque vos lo sabéis todo, que tengo un hijo, y de modo en que es solo y pobre pienso que ya con vos le acomodo. Y no penséis que esto es serviros por interés, sino saber que sois Dios, y que donde comen 2, también pueden comer 3. Y no tan materialmente, Señor, el sustento pido de este rústico vestido, cárcel de alma excelente, que fuera error conocido. El alma es lo principal, la leche y miel celestial hoy vuestras manos le den, para que eligiendo el bien, sepa reprobar el mal. Que sea bueno desea el corazón de los dos. Vos me lo disteis, y vos qué podéis dar que no sea como de mano de Dios. Pero si por culpa mía no ha de ser como querría, hoy, que de la original está limpio, huya del mal que de este bien le desvía. Llevadle con vos, Señor, que más seguro estará, él de gozaros allá, y yo acá de este temor. Que siempre hay temor acá. Que con la imaginación de aquella conversación del discreto peregrino, a la Tierra Santa vino en alta contemplación. Contemplaba los lugares de la gran Jerusalén, a Nazaret y a Belén, divinas aras y altares, misterios de nuestro bien.
Y de esto le sobrevino un deseo peregrino de serlo, y dormido vio que aquel que de esto le habló, a satisfacerle vino. Parecióle que tomaba allí su mano derecha, como amigo sin sospecha, y a su lado caminaba de un monte la senda estrecha. Hasta que vino a llegar al Adriático mar, donde Escila al lado diestro y Caribudis al siniestro no se dejan aplacar. Y una lancha desatando, que asida a las peñas vio, a su nave caminó, y apenas entraron, cuando zarpando, el ferro levó. En alargando el trinquete, como caballo arremete la nave, a quien pone espuelas el viento, dando en las velas, y por las ondas se mete. Ni oyó salva ni zaloma de roncas voces discordes, ni los pilotos concordes, ni, cual suele, gente asoma por las jaretas y bordes. Iban las velas hinchadas del claro viento preñadas, ya despreciando la orilla, ya alzando Tetis la quilla con las espaldas saladas. Pasaron del mar incierto, en fin, la espumosa vía, y el golfo de Satalía, hasta que tomaron puerto en la insigne Alejandría. La que a los montes, que espanta, las pirámides levanta por Cleopatra y Caterina, una humana, otra divina, 2 veces famosa y santa. La que del gran Nilo bebe, por quien van al Cairo barcos, la que muestra triunfos y arcos, y a quien hoy Venecia debe las reliquias de San Marcos. Ven a Roseto y Damiata, y el Cairo que se dilata, con 18.000 mezquitas de sepulturas benditas, tierra santa, ahora ingrata. Aquí está la casa a quien llama el moro Marcarea, y en quien, si es que aquella sea, vivió Cristo, nuestro bien, desterrado de Judea. Damasco, Alepo en Suría, Matahara, Zalaquía, Belbez y Janquí dejaron, y los destierros pasaron de Arabia, en que el sol ardía. Dejan la ciudad de Gaza, gran sepulcro de Sansón. La tierra de promisión ya los recibe y abraza, y ven el valle de Hebrón. Desde el cual su peregrino por otro incierto camino le subió en un alto monte, que todo aquel horizonte a descubrirse le vino. Y la tierra conociendo, vio sus lugares también, y entre Efraín y Rubén, con el sol resplandeciendo, la santa Jerusalén. Y como si se destapa velo que la imagen tapa, su objeto el alma nos lleva, no de otra suerte se eleva, viendo el sacrosanto mapa. Y como en tabla o pintura, señalando con la mano, pregunta el rudo villano: ¿quién es aquella figura? Al que ve más cortesano. Así, cuando los dos veían el lienzo que descogían, Isidro le preguntaba por qué el corazón velaba cuando los ojos dormían. Canto quinto. Argumento. Enseña el peregrino a Isidro la tierra santa. Envíale Iván de Vargas al molino, donde crece la harina del trigo que dio a las aves. Llega tarde a comer a la cofradía, donde por milagro sobra comida para los pobres. Era la sazón más fría y en que más el austro suena, de más agua y lluvia llena, y que el labrador querría ver más tranquila y serena. De su nieve densa y fría, Guadarrama se cubría, y el río, su curso eterno, forzado del hielo interno, a su pesar detenía. Los vallados y los hoyos, en las viñas igualados, de nieve estaban cuajados, pareciendo los arroyos lazos de plata en los prados. Ya se juntaban en corros, ovejas, perros, cachorros, buscando defensas hartas, el rico, en ropas de martas, y el pobre en toscos aforros. Pues cuando todo está en calma, siendo lagunas las eras, carámbanos las riberas, y el que navega, despalma en el puerto las galeras, mandó a nuestro Isidro, Iván, que a los molinos que están cerca de su tierra, lleve un costal de trigo, en breve, por falta de harina y pan. Isidro, con el cuidado, aunque era la noche fría, deja su hermosa María, deja su cama, avisado del anunciador del día. La tiniebla que le ofusca va tentando como ciego. Llega al frío hogar, y luego, entre la ceniza busca si aún hay reliquias del fuego. En fin, un tizón halló, y algunas pajas juntó sobre el extremo quemado. Y el rostro, de viento hinchado, soplando resplandeció. Enciende Isidro, y de presto huye la sombra y se extiende. Él con la mano defiende la luz que afirma en el puesto, donde vestirse pretende. Cúbrese un capote viejo, sin cuidado y sin espejo. Y anda a vueltas la oración, que orar en toda ocasión es del apóstol consejo. Pasa de un blanco cestillo a la alforja el pan y el puerro. Relincha la yegua en cerro, rozna el rudo jumentillo, canta el gallo, y ladra el perro. Ya en el corral bala el manso, deja el pastor el descanso que ha dado envidia a algún rey, gruñe el lechón, muge el buey, bate las alas el ganso. Ya Isidro al jumento aplaca la sed, y él se ensancha e hincha. Ya le apareja y le cincha, y ya de ver que le saca, la yegua sola relincha.
Cárgale, y la boca abierta de la pereza, despierta, y luego al campo le guía, saliendo a cerrar, María, o a verle desde la puerta. Salió en fin con este frío, que nunca por verelar Isidro dejó de arar, por no tener el estío que pedir y mendigar. Topó algunos labradores, y de la villa al molino con ellos hablando vino, dorando los resplandores de la nieve el sol vecino. Vio un árbol las ramas flojas de los que airado despojas, cierzo, que aún el tronco arrancas lleno de palomas blancas en vez de las verdes hojas. Y como la tierra había, aunque madre, tan avara, que les negaba la cara, cubierta de nieve fría, que a todo animal ampara. Con aquel su ardiente celo apartó la nieve y hielo, y allí el costal desató, y trigo al tiempo llovió que llovía escarcha el cielo. Las palomas con placer a que otro ninguno iguala, viendo la mesa, y no mala, descendieron a comer, sin huir del maestresala. Viendo Isidro su porfía, al costal iba y venía diciendo: a los dos nos toca. Abrid vos, costal, la boca, pues que yo cierro la mía. Ellas dando en los baratos montones de trigo espesos, iban con picos traviesos a morderle los zapatos. Yo sospecho que eran besos. Él, que tan contento estaba, las hablaba y consolaba de aquella nieve importuna, y por no pisar alguna, los santos pies desviaba. Bendicen las aves mudas a Dios, y sobre una cuesta, el que miraba la fiesta, quiso decir como Judas: ¡qué perdición es aquesta! Y en fin dijo: ¡qué locura vence, Isidro, tu cordura! De ahí de la hacienda de Iván. ¿Y estas aves que aquí están, eran pobres por ventura? Responde Isidro contento, que en su calidad repara. ¿No sabes tú quién prepara a las aves el sustento cuando a Dios vuelven la cara? Dijo, y llegando al molino tan lleno el costal halló, y más que cuando le ató, que por milagro divino creció el trigo que faltó. Y de manera crecía la harina que de él molía, que el otro que se burlaba a cogerla le ayudaba, porque solo no podía. Crecióla él mismo sin duda que creció en aquellos días, hasta las aguas tardías, la harina de la viuda que dio de comer a Elías. Era de Nuestra Señora cofrade Isidro, y hacía cabildo la cofradía, como lo vemos ahora, en que en efecto comía. Tardóse Isidro rezando que era sustento perfecto, y aunque le tenían respeto, vulgo a comer esperando, es por extremo inquieto. Comieron, pero su parte guarda a Isidro el que reparte, que cuando al portal llegó, con 1000 figuras le halló por una y por otra parte. No eran césares romanos en las basas y columnas, sino pobres en ayunas que extienden voces y manos, a las del rico importunas. Los cofrades que ya habían comido, y que a Isidro habían hecho un oso con la enjambre de necesidad y hambre, sin ella así le decían: ¿Dónde bueno, Isidro hermano, traéis toda esta legión de pobreza y perdición? Para no venir temprano, muchos convidados son. Isidro, por no ofendellos, respóndeles mesurado: Dios es el que lo ha sacado. Dios se disfraza, que en ellos ya viene Dios disfrazado. Dijo. Y todos convencidos de verse reprehendidos y enseñados de un villano, pasaron luego a la mano lo que entró por los oídos. Fueron a ver la comida, que hallaron tan aumentada, siendo una ración tasada, que era apenas recogida, y vino a quedar sobrada. El milagro celebraron, puesto que entonces callaron, por no enojar su humildad, y a la mesa en cantidad pan, carne y vino llevaron. Isidro, sentado en medio de aquella pobreza rica, a todo su parte aplica, y, aunque agradece el remedio, de humilde no le publica. Los pobres comen a prisa, con igual contento y risa, como en mesa de su padre, donde, en efecto, su madre la caridad se lo guisa. ¿Cuál quiere de pan henchir la escudilla y caldo grueso, de col y cebolla espeso, como el cuezo el albañil con los puñados del yeso? ¿Cuál, que del sustento duda, de entrambas manos se ayuda? ¿Cuál, si una costilla toca, pasándola por la boca la carne al hueso desnuda? ¿Cuál el de pierna repasa, y por medio le quebranta? Y la médula con tanta furia al estómago pasa, que no toca en la garganta. ¿Cuál que a enojo le provoca el vecino que le toca al plato, de rato en rato, la izquierda tiene en el plato y la derecha en la boca? ¿Cuál hasta los huesos quiebra, cuál de ellos también se paga, sin que los rompa y deshaga, como si fuese culebra, cuando los gazapos traga? ¿Cuál hace la hortera balsa? ¿Cuál viejo, con risa falsa, murmura al mozo que engulle? Hablan, comen, brindan, bulle de San Bernardo la salsa. ¿Cuál esconde mesurado el pan en la manga rota? ¿Cuál, bebiendo, el jarro agota, sonando como el ganado cuando le echan la bellota? Los perros de fuera asoman, ya de lo que arrojan toman. Y en medio de este rumor Isidro, como el pastor, se alegra de ver que coman. Canto sexto. Argumento.
comen Isidro, y sus pobres cuéntanle algunos sus vidas y él los consuela. Hace consejo el demonio para contrastar a Isidro. Sale el amor lascivo a sembrar su fuego por la orilla del Manzanares y Jarama, para abonar el testimonio que contra la castísima María intenta. Trabóse conversación, en que algunos la ocasión le contaban de su mengua. Que el vino mueve la lengua, cuanto alegra el corazón. Yo soy, un viejo decía, que al lado de Isidro estaba, hombre que un tiempo mandaba casa, y familia regía, y en mi hacienda descansaba. Las fianzas de un amigo me dieron este castigo después de larga prisión. Que el dueño de su invención fue de la vida enemigo. Pagué por no perecer, por fianzas me perdí. Dura ley que pasé así, que al amigo he de perder, o me he de perder a mí. Dejarle me dio vergüenza, que es cosa torpe que venza la fe la necesidad, porque entonces la verdad del que es amigo comienza. Y es cosa infame también y de valor desigual del que es amigo leal, mostrarle la cara al bien y las espaldas al mal. Vine, en fin, a tal estado, que afligido y deshonrado, mi mujer me maldecía. Que como otro yo vivía. Escarnecido y burlado. Que la mujer suele ser, en lo que yerra el marido, más pena que el bien perdido, porque al dormir y al comer os muestra el rostro torcido. Tanto en mi casa sufría, que a mi pesar aprendía más paciencia que quisiera para sufrir los de fuera, como Sócrates hacía. En esta vida tan corta ayudaba lo posible al sustento convenible, y la mujer, cuando importa, es por extremo insufrible. Murióse, y muerta en efecto, conocí su buen sujeto. Que muertas se echa de ver, porque deben de tener entonces algún secreto. Vine a tal necesidad, que mendigué, como ves. Dijo, y prosiguió después otro de menos edad. Bien es que quejoso estés. Pero si otros duelos vieses, yo aseguro que te fueses donde los tuyos pasases, o si en la cárcel entrases, que de ella alegre salieses. Viviendo yo como un rey, de unos pleitos la maraña me trajo a pobreza extraña. Que bien dicen que la ley es como tela de araña, que prende, si en ello adviertes, entre lazos de mil suertes las moscas de vil poder. Pero déjase romper de los animales fuertes. Otro dijo. Yo tenía una mujer tan hermosa, cuanto al honor peligrosa, si por serlo se desvía de la obligación forzosa. Vencióla el amor ajeno, si acaso el no ser yo bueno la hizo a ella ser mala. Pero qué disculpa igual a haberme dado veneno. Que mataban sus maridos con veneno las indianas, hubo quejas inhumanas. Pero fueron socorridos con leyes santas y sanas. Mandaron que se quemase la que viuda quedase, con el marido difunto, y sobró desde aquel punto quien su salud procurase. Si esta ley acá se hiciera, de este peligro escapara. Curáronme, si bastara. Negocié que no muriera, pero no que se enmendara. Así la salud perdí, que no he vuelto a ser quien fui. Otro que estaba quejoso del mar fiero y riguroso, prosiguió diciendo así. Que el hombre pase en la tierra trabajos, herencia fue. Nació en ella esté. Mas quien de ella se destierra ninguna disculpa de. Mercader era en la mar, que no se sabe qué pesar se excusa el que no la vio. Ella, Isidro, me perdió cuando me pensé ganar. ¿Qué os contaré cuánta hacienda al mar entonces le di? Por salvarme el castor fui, que arroja la mejor prenda. Rico entré, pobre salí. De bronce debió de ser quien osó en el mar poner primero un frágil navío, sin temer del norte frío la rabia, enojo y poder. Pocos saben de qué suerte en su tierra, cama y mesa, cuando hay viento y cuando cesa, se va un dedo de la muerte, o 6, si la tabla es gruesa. Dimos, para más pesar, a la fortuna lugar con arte ingenioso y loco. Aún era la tierra poco, y añadiéndole la mar. Mal haya aquel que cortó el primero abeto y pino, y por donde no hay camino, incierto camino halló, que a tantas desdichas vino. Si fue Argos, mereciera que el nombre no se escribiera, ni fuera en el cielo nave, pero todo al fin se sabe, y como Erostrato fuera. Y el que sin alas y pies hizo en el mar un Pegaso de tan loco vuelo y paso, árbol, mesaría, bauprés, proa y popa, y todo el vaso. Las jarcias para grumetes, trizas, trozas, chafaldetes, brandales, aferrabelas, comas, escotas y velas, racamentos y trinquetes. Nunca la espalda del mar se agobiara con la quilla, ni en la bitágora y silla viera el piloto el lugar para la contraria orilla. Allí quedé de esta suerte en paso tan duro y fuerte, que fuera más piadoso el mar si, más riguroso, me diera entonces la muerte. Otro prosiguió también, diciendo que era soldado, quejoso de mal pagado. No sé si se quejan bien, pero sé que se han quejado.
Yo, dijo, estudié hasta ver los ojos de una mujer, por quien muerto y desdeñado, vine, Isidro, a ser soldado, quebrando de bachiller. De Aristóteles pasé, dejando de Apolo el arte, a las escuelas de Marte. La pluma en lanza troqué debajo de su estandarte. Había, mi feos empeño, perdido, estudiando, el sueño. Mas de su valor declinan las letras, cuando no inclinan a la virtud a su dueño. Al principio fue capaz de recibir todo honor. Que los hombres de valor conoceránse en la paz, pero en la guerra mejor. La fortuna, a quien corrompe la envidia, que no interrumpe, cuando más levanta y crece, que es vidrio que resplandece, y en ese punto se rompe. Y como de las adversas nacen las cosas felices, y de ellas las infelices, todas me fueron diversas. Supo el fruto a las raíces. Quitóme otro amor los bríos después de 1000 desafíos, trofeos verdes y azules, de zaides y de gazules, moros enemigos míos. Vencióme otro nuevo amor, porque las alas se queme quien más su fortuna extreme. Que es justo que el vencedor tema aquello que no teme. Era mi esclava y cautiva, bizarra, hermosa y altiva, y aunque bárbara, discreta. Pero, en fin, era sujeta cuando se mostraba esquiva. Afeminóme de suerte, que lo que me convenía ni lo veía ni podía, y viendo que era mi muerte, eso mismo apetecía. Viola el que me gobernaba un día que se bañaba, como un tiempo Betsabé. Si él la amó tanto, no sé. Sé que tan hermosa estaba. Procúrala con su traza, buscando el fin de mis días en algunas baterías. Pero de aquella amenaza escapé mejor que Urías. Y herido, para que acorte, mientras el cielo reporte con un Natán a David, me vine a Valladolid, a pretender en la corte. Criáronse antiguamente, Isidro, los reyes sabios para deshacer agravios, premio y castigo a la gente dando con iguales labios. Son una guarda que cobre tanto lo que falte o sobre en la equidad que publico, que no sufra daño el rico ni padezca injuria el pobre. Mas también la poca dicha hace a veces los soldados quejosos de mal pagados, y aún suelen llamar desdicha la culpa de sus pecados. Y aunque alguno satisface, que más reina quien bien hace que quien manda, y no lo niego, yo he visto, si no estoy ciego, que de nuestras culpas nace. ¿Qué importa que de uno o dos tenga el favor con que pueda subir, fortuna, en tu rueda, si no tengo grato a Dios para que bien me suceda? Nada, en efecto, alcancé. Empobrecí y enfermé, tullíme, y desconocido, como veis, limosna pido con la lengua y con el pie. Silvano, un tierno mancebo, criado en la verde orilla de Jarama, el pecho humilla al amor, entonces nuevo, de una hermosa pastorcilla. Deja perdido el ganado, ni de sí muestra cuidado, ni de su vida tampoco, siguiéndola como loco por el monte y por el prado. Ella, huyendo, no lo oía, ni, aunque el pastor la llamaba, su triste voz escuchaba, porque a Jacinto seguía. Jacinto, que a Tirsia amaba. Y aunque no hay cosa tan dura, tan de hierro, tan segura, que no la venza el amor, la posesión de otro ardor de mal segundo asegura. Mas, como amor insufrible a quien ama piensa hallar, ni en otro puede pensar, ni del mayor imposible se consiente consolar. Como en lo dificultoso no haya medio ni reposo, ni la vergüenza le enfrena ni la razón le refrena, ni el consejo virtuoso. Silvano, tan desdeñado como Silvia de Jacinto, de toda razón distinto estaba con su cuidado, como en otro laberinto. Sin distinguir sus porfías días claros, noches frías. Que quien ama con verdad en igual oscuridad pasa las noches y días. Muriendo en su cuerpo mismo, y en cuerpo ajeno viviendo, mientras más le iba encubriendo, más se mostraba el abismo del fuego en que estaba ardiendo. A la boca y a los ojos le salían los enojos. No hallaba peligro fuerte. Riéndose de la muerte, le ofrecía sus despojos. Sentado en la verde grama de una arboleda y frescura, al pie de cuya espesura más blando corre Jarama, por oírle por ventura. Así de Silvia formaba quejas, que a los vientos daba, que el ganado, divertido, puesta la hierba en olvido, atentamente escuchaba. Silvia, por quien doy y esparzo quejas al cielo supremo, cuanto más por ti me quemo, más helada que por marzo de Guadarrama el extremo. Más que las fieras esquiva, más que el viento fugitiva y que el curso de estas ondas, oye, y nunca me respondas. Llore o cante, muera o viva. Ya 20 veces ha visto Cintía su rostro sereno, menguado, creciente y lleno, más amigo de Calisto, que estuvo en el valle ameno.
Y el Soy, con sus rayos de oro decoicos miró el tesoro por su eclíptica 2 veces, y otras 2 los fríos peces, que tus desdenes adoró y otro tanto tiempo ha sido el que tú, pastora ingrata, tratas bien quien te maltrata, tratando amar un perdido, que sola tu ofensa trata. Huyes sin causa de mí, que jamás causa te di con que pudiese enojarte. Miento, pastora, que amarte es enojo para ti. Mas perdona, Silvia mía, que no pueden mis antojos excusar de darte enojos, como tú dejar un día de ser hermosa a mis ojos. Y pues que, de ti distinto, doy término tan sucinto a mi vida y tu desdén, sufre, pues que tú también quieres que sufra Jacinto. Ah, Silvia, cuanto mejor fuera para todos 3 que le dejaras, pues es hombre que te tuvo amor, y que amó a Tirsi después. Tú me gozaras a mí, él a su Tirsi, yo a ti, quedando todos en paz. Que tu pasión pertinaz nos pierde a todos así. Que tuvieras, Silvia hermosa, de regalos y contentos. No como mis pensamientos, que fuera imposible cosa, pues son tus merecimientos. Mas lo que un pobre villano, el más rico de este llano y el más noble de este monte. Y si no, a escucharlos ponte, verás si me quejo en vano. Cuando al dorado despojo del toro Febo se inclina, tuvieras la clavellina, el alelí blanco y rojo y la rosa alejandrina. El trébol y las violas, las flores de almendro, solas de las plantas por abril. Que para ti es cosa vil jaramagos y amapolas. Tuvieras, en esta playa sentada a gozar el vuelo del laura, en su verde suelo las carpas con la redalla, los barbos con el anzuelo. Que aquí, cuantas veces pruebo, llenas las chisteras llevo, y por tus ojos tiranos, que sospecho que a tus manos ellos vinieran sin cebo. Esa fuente que está enfrente para aquí sus aguas claras. Si a sacarlos me ayudaras, yo los echara en la fuente, porque con ellos jugaras. Que cuando aquí maltratadas las carpas, de sobreaguadas vinieran a perecer, holgaras también de ver las barrigas plateadas. Pues cuando el sol toca al sino que Hércules mordió el pie, y retrógrado se ve como el cancro su camino, de quien imitado fue, tuvieras blancas testillas, no de toscas maravillas, mas de frutas sazonadas de estas huertas cultivadas y de estas verdes orillas. Almendras de los senderos de estas viñas mal cercadas, tiernas y apenas cuajadas, los peruétanos primeros o ciruelas más formadas. Y entre la murta y lentisco el albérchigo y el prisco, cerezas y guindas rojas, verde agraz y brevas flojas de huerta, que no de risco. El sol de león saliendo, y entrando en la rubia astrea, vertiera el cuerno a maltea de la abundancia, cogiendo cuanto la copia desea. La verde pera en sazón, con el escrito melón, el durazno blanco, el higo, y ya era cogido el trigo, el rubio melocotón. Luego el pomífero otoño, cuando ya la juncia arrancas, te diera con manos francas el colorado madroño, verdes nueces y uvas blancas. Los membrillos ya perfectos, y los piñones secretos, el níspero y serva enjuta, la sangre de tisbe en fruta de los morales discretos. La castaña defendida, ya del erizo dejada, y la madura granada, la flor de nácar perdida, la avellana coronada. La zarzamora remota, la acerola y bergamota, que hace a las peras ventaja, el níspero entre la paja, y la rústica bellota. La hortaliza, el nabo y col, que madurando se arruga, la hierbabuena y lechuga, y al pie de ella el caracol, y en su acequia la tortuga. Olivas de estos renuevos, cuando te vi, Silvia, nuevos, y ellos y amor sin raíces, y a su tiempo las perdices, que saben hurtar los huevos. El ganso y el anadón, las garzas de aqueste río, y con la miel de rocío, el cándido naterón, que todo es tuyo si es mío. El vil conejo, la liebre, cuya caza se célebre, mirando el galgo veloz, que animado de mi voz, apenas las hierbas quiebre. Y aunque el hurtarle me aflige, dárete un nido que ayer en un olmo acerté a ver, que enviándole, luego dije. Este de Silvia ha de ser. ¿Pero qué sirven los dones a donde los corazones no se conforman jamás? Rústico soy. No querrás mis obras ni mis razones. Pues Silvia, verás primero juntar con el tajo el pado, el istro al atés y helado, y al lobo rapaz y fiero el inocente ganado. En el aire los tritones, y que el mar, sin ser alciones, las aves y nidos guarde, y huir del ciervo cobarde de Masil y a los leones. Que Silvano de este intento haga un punto de mudanza, corra fortuna o bonanza, des mis palabras al viento como has dado mi esperanza. Y a fe que no soy tan feo, si la fuente en que me veo no me engaña, Silvia hermosa. Mas, ay. Que es cosa forzosa que has de seguir tu deseo tales quejas esparcía al viento Silvano en vano,
que eso mismo en monte y llano el eco le respondía, duro amor, tiempo inhumano. Silvia a Jacinto siguiendo, en vez de aquesto, ofreciendo las lágrimas que vertía, rosas con los pies hacía, como otra Venus, corriendo. Jacinto a Tirsi también sigue con ansia excesiva. Ella, también fugitiva, tiene en Menalca su bien, y así de su bien le priva. Canto séptimo. Argumento. Llama el demonio a la mentira. Dícele a Isidro que su mujer no era casta. Ella, para asegurarle, pasa el jarama sobre su manto. Vuelve Isidro a Madrid, donde pidiéndole Iván de Vargas agua en el campo, hace milagrosamente la fuente que hoy permanece. Canto octavo. Argumento. Va Isidro a una ermita, donde el monje que habita en ella le cuenta lo que se alcanza a saber del antiguo origen de la devota imagen de Atocha, con el admirable suceso de Gracián Ramírez. Siendo condado Castilla, y el León con algún miedo, más retirado en Oviedo, tenía su cetro y silla Tarífumuley en Toledo. Era Madrid de cristianos, que los cielos soberanos siempre le hicieron dichoso. Y así, a los moros celoso mostraba entonces las manos. Alcaide de la frontera, y su famoso adalid, sangre y reliquias del Cid, un Gracián Ramírez era, caballero de Madrid. En la gravedad Catón, y Numa en la religión, de quien tal ejemplo cobras. Un Alejandro en las obras, y en las palabras Lacón. Tenía dos hijas bellas, una Clara, otra Lucía, cuya hermosura excedía las dos famosas estrellas con que nace y muere Lidia. Porque es poco que aniquile las bellas Argía y Deifile. Callen Rojana y Onfale, a quien ni Lucrecia iguale, ni la engañosa Erifile. Trataba entonces Casallas, y si así decirlo puedo, era impedimento el miedo de las guerras y batallas entre Madrid y Toledo. No porque Gracián temiese, pero para que pudiese tratar de cosas de paz, cuando al moro pertinaz tan a los ojos tuviese. Era un Lope de Mendoza de la mayor pretendiente, tan bizarro, tan valiente, que hasta ahora el nombre goza que vino de gente en gente. Este hidalgo, por Sevilla llegaba, que es maravilla, 1000 veces en guerra incierta de bisagra hasta la puerta y del Tajo hasta la orilla. No entraba en estas proezas, aunque eran empresas locas, sin traer, muchas o pocas, al alcaide las cabezas y a doña Clara las tocas. Los moros, que eran jueces de sus hazañas y preces, Rayo Español le nombraban, hijo del Cid le llamaban, y Santiago algunas veces. Todo era apretar los pies en viendo por largo trecho relucir a su despecho las bandas en el pavés y la cruz roja en el pecho. Era de miembros gentiles, de ojos claros y sutiles, bello el rostro, el pelo rizo, blanco, alegre, arrojadizo, como pinta Grecia a Aquiles. Los moros en las refriegas cautivaban los cristianos, ya por campañas y llanos, ya enceladas por las vegas, que no viniendo a las manos. Y aunque Lope vez alguna vía la pena importuna y miseria de otra gente, no usaba, como prudente, de su dichosa fortuna. Lo que hacer por sí podía digno de premio y memoria, de alabanzas y de historia, lo llamaba compañía, envidioso de su gloria. Y así, después de unos días que en alegres correrías honró su brazo y espada, le prendieron encelada entre Cábanas y Olías. No tuvo humano favor, ni pudo más de rendirse, por no querer prevenirse. Que en todo es siempre mejor prevenir que arrepentirse. Llególe un moro galán, cuyo nombre era Otomán. Diole al rey, y el rey a Zara, su hija, en belleza rara de Sierra Morena a Orán. Zara, de quien se decía que era de madre cristiana, pierde esclavo y dueño gana, mirando el cautivo un día curar una turca alfana. Tuvo medios para hablarle para no rescatarle, y de suerte le estimó, que doña Clara perdió la esperanza de cobrarle entonces, importunado el alcaide de un don Diego de Castro, hidalgo gallego, del rey en León privado, y de amor de Clara ciego, su casamiento concierta, vivo Lope y Clara muerta. Que ya el alarbe a tambor, por ser de enero el rigor, menos cerca le despierta. Don Diego, a quien desea, siempre piensa que el bien pierde, porque otra cosa no acuerde, viene a Madrid con librea de encarnado, blanco y verde. Oh amor, notable enredo. Él llegaba alegre y ledo, amigo Isidro, a Segovia, cuando la afligida novia escribe a Lope a Toledo. Apenas sabe el suceso el miserable cautivo, cuando con llanto excesivo, sin perder vida ni seso, ni quedó muerto ni vivo. Zara, que verle solía en su jardín cada día que este oficio ejercitaba, quiso saber de qué alojaba aquella flecha salía. Y mandándole llamar, sentados junto a una fuente, cuyo aljófar transparente comenzó Lope a imitar, le declaró su accidente. Contóle con triste voz de su historia el fin atroz, pintándole el paso estrecho.
Que dan las ansias del pecho al hombre lengua veloz. Diole un retracto, aunque es culpa fiarse del enemigo, y aquella carta que digo. El uno para disculpa, y el otro para testigo. Maldijo su estrella y astro, al alcaide y al de Castro, y entonces la hermosa Zara venció con difunta cara de la fuente el alabastro. Y como suele el amante que con tierno y blando efecto quiere saber el secreto, en sabiéndole, arrogante, perder furioso el respeto, así Zara loca estuvo, pero el mismo amor detuvo la furia del mismo amor, y entre piedad y dolor un rato suspensa estuvo. En fin, hizo una nobleza digna de oro, bronce y jaspe, de nuestro Tajo al Hidaspe, mayor que en dar la belleza a Alejandro de Campaspe, que fue darle libertad, jurando que a su ciudad dentro de un mes volvería, en que al alcaide podía declarar su voluntad. Echase Lope a sus pies, parte Lope de sus manos con 10 moros toledanos, porque no sepan quién es, con vestidos africanos. Iba convertido en moro, tocas blancas, listas de oro, grigüescos de sinabaza, de grana roja almálafa, y hermosura de medoro lleva un rosillo andaluz, manchados los pies y el lomo, que era el viento con el plomo. Y en vez de espada de cruz, alfanje con solo el pomo. Salió del muro al galope, que no hay moro que le tope, que le hable a la cristiana. Sola Zara a la ventana sabe que el moro es Don Lope. En un bosque de la puente pasa del día el rigor, informado de un pastor que hay de bodas y de gente, que era Gracián su señor. Supo de él que no había entrado don Diego, porque avisado fue del alcaide hasta hacer lo que fuese menester para honrar el nuevo estado. Contento don Lope, parte a Guadarrama, que ya cano de la nieve está, que el acuario le reparte, y en que el sol más lejos da. Tan callado, que quisiera que siempre de noche fuera, que por cubrir su persona, hiciera templo a Gerona, porque el silencio le diera. Allí presume emboscado a hacer un hecho gentil, si no fuere varonil. Porque un noble despreciado suele convertirse en vil. Pues estando allí tan ciego, pasa una tarde don Diego. Sale Lope y los 10 moros, dando, como heridos toros, polvo al cielo, al monte fuego. Huyen los pajes y gente, don Diego saca la espada. Mas la guarnición dorada y la cuchilla luciente mejor parece envainada. A todo el escuadrón cierra, y aunque no viene de guerra, defiéndese como Castro, dejando de sangre un rastro de los moros en la sierra. Pesaba de esto Mendoza, aunque amor, que es furia y fuego, con los celos es más ciego, que aparte rompe y destroza los que vienen con don Diego. Diose, en fin, a ruego suyo, y en diciendo, yo soy tuyo, cada cual deja el caballo, donde el conocerse callo, porque de cansarte huyó. Quedan amigos, de suerte que Lope le deja a Clara, cosa que jamás pensara. Mas es Mendoza, y advierte en la nobleza de Zara. No quiere don Diego, y juntos caminan en estos puntos, donde Madrid los aloja a entrambos, de una congoja poco menos que difuntos. A Otomán, de quien te dije que fue el que Lope prendió, Zara en este tiempo habló, y del amor que le aflige estrecha cuenta le dio. Dice que en cristiano traje, por no afrentar su linaje, vayan a Madrid los dos. Que si ella es reina, amor Dios, por quien se honra el ultraje. Parte Zara en una yegua, el moro en un alazán. Cada cual viste galán. Mas no han corrido una legua cuando ya muere Otomán. No de cansancio, de amor, con cuyo ardiente rigor yerra el camino que lleva, por ver si acierta la cueva que a Eneas hizo favor. Tarife, viendo la falta de don Lope y Zara, piensa que fue su gusto su ofensa, y al punto a Madrid asalta. Madrid, que está sin defensa. Y tanta priesa se dio, que del campo que formó, poniendo a los muros miedo, por la puente de Toledo 12.000 moros metió. Maravillado Gracián de la venida improvisa, su gente anima y avisa. Ya todos a punto están, y de Madrid la divisa. Y asuenan los tambores, ya las diversas colores de bandas y de cambayas, letras, lazos, listas, rayas, parecen jardín de flores. El alcaide y sus soldados salen a los enemigos, haciendo los dos, ya amigos, de sus armas y cuidados a Marte y amor testigos. Pero cuanto más defienden la villa y morir pretenden, y el noble alcaide con ellos, son pocos para ofendellos. Que los pocos poco ofenden. Tarife, que, como en Troya Menelao, vengarse piensa, en hambre funda su ofensa, porque en su paciencia apoya los años de su defensa. Allí su venganza libra, arma el pecho, el asta vibra. Y Madrid, viéndole terco, hasta el tiempo sufre el cerco que igual a las horas libra.
La condición popular, cuyas lenguas siempre ultrajan lo que engrandecer trabajan, como las ondas del mar, que ya suben y ya bajan, del alcaide murmuraba, a quien antes ensalzaba, casi tratando partidos, porque el de ser socorridos de todo punto faltaba. A todo peligro van, todo lo sufren y emprenden las fuerzas donde se extienden, mas donde enfermas están de cualquier cosa se ofenden. Todo les altera y cansa, que la hambre no descansa. Gracián reparte su hacienda, pero aunque su sangre venda, menos su alboroto amansa. Poco el alcaide podía. Mas el vulgo no miraba el ánimo que mostraba, que es el que estimar debía, sino lo poco que daba. Que una vulgar confusión con hambre y persecución a hablar y obrar se desmanda como la hambre le manda, mas no como la razón. Viendo del vulgo el motín, determinóse Gracián de hacer como capitán, dando a su patria aquel fin, que hoy a Numancia le dan. Y juntado un escuadrón de aquellos que siempre son nobles en vida y en muerte, con ejemplos les advierte su sangre y obligación. Y pudo la autoridad tanto del viejo prudente, que juró toda la gente de morir con libertad, y no vivir tristemente. Y así, para esotro día. Porque menester sería aquel para confesarse, determinan arrojarse con española osadía. Gracián previene la guerra. Al bueno estima y honora, del malo las faltas dora. Que enseña a acertar quien yerra, y quien bien habla mejora. Limpian petos, morriones, ponen en astas pendones, con los osos coronados, y en otra parte bordados los castillos y leones. Alegres piden el día, que deje el alba reír, para que puedan salir, que a veces causa alegría determinarse a morir. Y estando con este intento, pero interrúmpase el cuento que el monje a Isidro refiere, que para lo demás quiere mi pluma tomar aliento. Canto noveno. Argumento. Prosigue el monje el milagroso suceso de Gracián Ramírez. Resucita Isidro al caballo de Iván de Vargas, y los labradores de Madrid oyen la profecía el río Manzanares hace a sus ninfas. Ya con alas temerosas la noche tenía ocupados con el sueño los cuidados. Color faltaba a las cosas, entre confusos nublados, cuando Gracián, sin tener sueño que poder perder, saca al campo más seguro por un portillo del muro sus hijas y su mujer. Y entrando en aquesta ermita, quiero morir satisfecho, si hay en la muerte placer, que no podrá suceder, aunque se enternezca el pecho, que os dio vida, sangre y ser. Por honra y amor me obligo a ser bárbaro conmigo, cruel padre, esposo fuerte, pues solo en daros la muerte os libro del enemigo. Si cuando el moro no doble vuestra condición honrada, os ha de dar muerte airada, bien sabéis cuánto más noble es que su alfanje mi espada. Hijas, la vida que os di os quiero quitar aquí. Si no es del noble quitar lo que una vez pudo dar, más nobles quedáis así. Y si del moro el temor, sus riquezas o sus temas, os ha de hacer ser blasfemas, Ramírez morís mejor que no viviréis zulemas. Lo que os di os habré quitado. Bien sé que he de ser llamado, por ser a mi honor fiel, honrado, pero cruel, y menos cruel que honrado. Si al moro la habéis de dar, sin deberle nada aquí, dadme vuestra sangre a mí, que no me podéis negar la vida y sangre que os di. La sangre, porque no impida la nobleza en que está asida. La vida, porque no haga cosa que la fama estraga, donde comienza otra vida. Así les comienza a hablar. Vuestro valor singular mi piadoso pecho incita, y la vergüenza a callar. Pero ya determinado a que como hidalgo honrado muera por Dios, por mi ley, por mi patria y por mi rey, a quien estoy obligado. Porque los moros mañana, no siéndoles defendida, la villa entrarán rendida, dejando en su barbacana la mía en sangre tenida. Sabed que porque no os fuercen, o a tomar su ley esfuercen, que sois mujeres y solas, aunque en efecto españolas, que de quien son nunca tuercen. Quiero morir satisfecho, si hay en la muerte placer, que no podrá suceder, aunque se enternezca el pecho, que os dio vida, sangre y ser. Por honra y amor me obligo a ser bárbaro conmigo, cruel padre, esposo fuerte, pues solo en daros la muerte os libro del enemigo. Si cuando el moro no doble vuestra condición honrada, os ha de dar muerte airada, bien sabéis cuánto más noble es que su alfanje mi espada. Hijas, la vida que os di os quiero quitar aquí. Si no es del noble quitar lo que una vez pudo dar, más nobles quedáis así. Y si del moro el temor, sus riquezas o sus temas, os ha de hacer ser blasfemas, Ramírez morís mejor que no viviréis zulemas. Lo que os di os habré quitado. Bien sé que he de ser llamado, por ser a mi honor fiel, honrado, pero cruel, y menos cruel que honrado. Si al moro la habéis de dar, sin deberle nada aquí, dadme vuestra sangre a mí, que no me podéis negar la vida y sangre que os di.
La sangre, porque no impida la nobleza en que está asida. La vida, porque no haga cosa que la fama estraga, donde comienza otra vida. Cruzad, mis hijas, las manos. Cesen femeniles lloros. Volved por vuestros decoros. Pues no os caso con cristianos, no habéis de casar con moros. Ya, Clara, las manos cruza, ved en qué piedra se aguza mi espada, oh casta mujer, que no debes de querer trocar el Mendoza en muza. Si en tu alabastro la afilo, el golpe al cuello derecho, mejor pudiera en mi pecho, que aunque de él agua destilo, está de pizarras hecho. No hablo con Margarita, que yo sé que ella me incita por lo que tiene de Vargas, y con lágrimas amargas su dulce honor solicita cuando sacaba la espada, el brazo suspenso tuvo, que amor como ángel estuvo, y en la ejecución honrada la guarnición le detuvo. Viéndole suspenso Clara, le dijo así: ¿qué repara tu brazo en esta ocasión? Si no tienes corazón, este saca y de él te ampara. Si es diamante, y no consiente ese tu honor verdadero labrarse de hierro fiero, sino de sangre inocente, baña en mi cuello tu acero. Resplandezcan sus decoros con la sangre de mis poros, no haciendo tus ojos nidos. Que en ella untados tus filos, será veneno en los moros. No eres tú, Dioscoro injusto, el que con su propia mano mató a Bárbara inhumano, sino aquel Torcuato justo y otro Virgilio romano. No eres Leovigildo Godo, ni en guerra y mar te acomodo por la salud y el trofeo a Mario e Idomeneo, aunque lo pareces todo. No porque cuando volvieses por ellos tu honor se rija, ni, como a Jefté su hija, te quiero pedir 2 meses para que llore y me aflija. Antes quiero que aceleres, pues nuestra vida prefieres a tu honor, la ejecución. Gozaremos el blasón de las ilustres mujeres. Nuestra fe pones en duda. Solo este agravio es rigor, que en otro frágil temor ya mi garganta desnuda te quiere vestir de honor. Que si el honor que profesa mi nobleza en esta empresa el bárbaro me quitara, algún ángel me vengara, como de Audalla a Teresa. Mas para morir no hay cosa más poderosa que verte ir a morir de esa suerte, pues fuera hazaña afrentosa quedar con vida en tu muerte. Si Evadne se echó en la llama de su esposo por su fama, yo y padre, el cuello en tu acero, pues ya del bárbaro fiero ni noble sangre derrama. Que Huminilda se mate, muerto en la guerra su esposo, cuentan por caso hazañoso. Yo primero que el combate tendré ese nombre famoso. Ya la vida menosprecia el honor, que tanto precia la castidad soberana, pues a Sofronía romana llaman cristiana Lucrecia. Con estos ejemplos tales la discreta y noble Clara el golpe anima, que para la piedad de los mortales, que su propia sangre ampara. Llora el padre y Margarita, y las piedras de la ermita, como cuando suda humor alguna cueva, el dolor también a llorar incita. El claro sol de Lucía no lucía con el llanto. Sola Clara lo fue tanto, que al padre, que la cubría, quitó de su rostro el manto. Dejad, alcaide valiente, dice Clara, que contenté la vista en este placer. Porque bien se puede ver la muerte que no se siente. María decir quería de Atocha, cuando de 3 golpes la puso a sus pies. No dijo más de María, y Atocha dijo después. Mató a Lucía tras ella, eclipsando su luz bella. Y volviendo a su mujer, lo que el hierro quiso hacer, vio que el dolor hizo en ella. Cerró la ermita, y dejólas ya para siempre enterradas. Y cuando ya declaradas las columnas españolas se vían de luz bordadas. Huyendo ya las estrellas del alba, que con sus bellas manos la ventana abría, por donde ya el sol salía, partióse a morir por bellas. Ya en Madrid tocan alarma las campanas y a tambores, ya por las plazas mayores todo soldado se arma sobre diversas colores. Los caballos, a quien faltan dueños, en los patios saltan, rompen las cinchas y frenos, que, de espuma y sangre llenos, de rojo y de blanco esmaltan. Llega el famoso adalid, su gente ordena y concierta, sale, y mirando la puerta, triste dice: adiós, Madrid, tu fin y mi fama es cierta. Las damas por las almenas, de niños y llanto llenas, tomadlos allá, decían, y arrojárselos querían, o ser con ellos sirenas. Los viejos que se quedaban, decían: hijos esquivos, ¿para qué nos dejáis vivos? Que todos imaginaban verse de Tarif cautivos. Y las doncellas entre ellos arrojaban sus cabellos, por ver si asirlos pudieran. Que a ser mar, reliquias eran para poder detenellos. El moro, viendo la gente, puesta en orden de batalla, salir tan alegre a dalla, la causa de este accidente, quiere armado preguntalla. Porque si no era del cielo, él sabía que del suelo socorro no le tenían, aunque en ver cómo venían le dio el apóstol recelo.
Armanse, y con voces nuevas alzan los desnudos brazos, haciéndose mil pedazos a tambores y a jabebas, mientras se acercan los plazos. Ya contra el bárbaro vil cierra el cristiano gentil. Ya se estremecen los polos. Ya, Isidro, 1000 hombres solos acometen 5000. Ya el de Castro y de Mendoza cada cual se muestra fuerte, ignorantes de la muerte. Ya el alcaide el campo goza, ya el moro su infamia advierte. Gracián corta, raja, hiende, derriba, combate, prende, lastima, rompe, maltrata. Cual rayo, si encuentra, mata, y desde lejos ofende. Diego atropella y trabuca carros, municiones, cargas, deshace mallas y adargas, piernas y cascos machuca, como don Diego de Vargas. Don Lope al moro congoja, y el campo, que en sangre moja, pinta en las vegas vecinas de las bandas mendocinas, verde hierba y sangre roja. Ya Manzanares pequeño crece, y corre sangre mora, que al tajo el cristal colora, y el que era de arenas dueño, riqueza al arbe atesora. Voltea tocas y aljubas, como para henchir las cubas en el teñido lagar, vemos a veces nadar los despojos de las uvas. Publícase la victoria, no por los merecimientos de los cristianos contentos. Que solo es de Dios la gloria, porque Él da los vencimientos. Venció aquí la religión, que no el armado escuadrón. Ella sola vencer pudo, que es la espada y el escudo, y el arnés de la razón. No quien las armas previno, ni en ellas puso esperanza, hizo esta fiera matanza. Que por consejo divino toda victoria se alcanza. Todo lo puede y sujeta Dios, acto y virtud perfecta, de quien toda virtud nace. Estas maravillas hace cuando nuestro llanto acepta. Ya le ofrecen los contrarios carros de despojos llenos, pero los dones ajenos, cuando no son voluntarios, no se han de tener por buenos. Pero, como al que se humilla, usar fuerza es reducilla a bajeza de tirano, usando valor cristiano, tuvo del moro mancilla. Contento de hacer eterna por 1000 siglos su memoria, tomó sola la victoria. Que el oro del que gobierna es virtud, justicia y gloria. Repartióles los despojos, y viendo tristes sus ojos, presumían los soldados que de disgustos pasados eran presentes enojos. Como la mala conciencia no reposa, al fin rompieron por el silencio, y pidieron perdón de la inobediencia que en rebelarse tuvieron. Y cuando Gracián allí, de lo que ya referí, el dolor que es justo siente, por alegrarle su gente comienza a decirle así. Puesto que de las injurias la postrera es la mayor, deja, señor, el rigor. Mira que el pueblo en sus furias siempre elige lo peor. Si tratábamos partido con el moro ya vencido, ya quisimos preferir tu honor y gusto al vivir, habiendo a morir venido. El hambre nos hizo hablar, y sabes que es licenciosa, irresistida, furiosa. No seas persa en castigar la lengua más que otra cosa. Pues los despojos nos diste, mientras repartes resiste, alcaide, esa triste cara. Que quien da con mano avara es el que la muestra triste. Y pues ya el triunfo te llama que de los romanos sabes, ven, ciñe tus sienes graves de robles, laurel y grama, puntas de torres y naves. Y porque de esta victoria nos alcance la memoria, deja que lores te den. Que el que alaba al que obra bien, parte alcanza de su gloria. No me deis, Gracián responde, de este alegre vencimiento a mí el agradecimiento, disculpa que corresponde al pasado atrevimiento. Porque no lo es de importancia proponer vuestra ignorancia, ni dará satisfacción, aunque pida con razón quien pide con arrogancia. Mas, como tan cerca tiene el calor del corazón templanza y respiración, así es bien la ira enfrene el aire de la razón. Esta os perdono, soldados. En lo demás engañados estáis, si pensáis que he sido por quien hoy habéis vencido y a Madrid volvéis honrados. Que cuando Dios acompaña a un ejército, no importan pocos o muchos, ni cortan tanto los filos de España, que 1000 a 10.000 reportan. En esta bordada nube la causa mirando estuve por quien, aunque fue sin fe, fui segundo Josué, que otro nuevo sol detuve. Y tanto mejor que el sol, que por vestido le tiene, ahora a encubrirse viene entre aquel claro arrebol, que nuestra vista detiene. La Virgen de Atocha Bella es quien al moro atropella. Que cuando le acometí, en el mismo sol la vi, y al sol que se formó en ella. Pero, ay de mí. Que el dolor que tengo habiendo vencido, es por haberla ofendido siendo a sus ojos traidor y filicida atrevido. Sabed, amigos, que he muerto, estando de morir cierto, mis hijas y mi mujer. Mirad si es esto vencer, o llegar vencido al puerto. De Atocha en la santa ermita, porque el moro no violara mi sangre, al alma tan cara, di la muerte a Margarita, Lucía y la hermosa Clara.
Allí, en muriendo, las cierro, sin darlas mejor entierro, aunque les di eterna gloria, y hame dado Dios victoria porque conozca mi hierro. Por el rostro venerable, cuando esto dijo, caían las lágrimas, que llovían los ojos, que al lamentable caso dos fuentes se hacían. Discurrió un temor helado del grande al menor soldado, desde la circunferencia al centro, y quedó en la esencia del corazón alterado. Porque, como la alegría del centro afuera salía, el temor de afuera entró al centro, dejando fría la sangre que en medio halló. Lope y don Diego, que oyeron que eran muertas las que fueron la vida con que vivían, mientras que no lo creían, bien puede ser que vivieron. Al fin, para darle gracias a la Virgen, y a las muertas lágrimas justas e inciertas, con victorias y desgracias, llegan del templo a las puertas. En las cuales acogidos estaban los dos huidos, Zara y el moro otomán, que ya saben que Gracián vuelve, los moros vencidos. Abren llorando las puertas. Que ya en nada se repara. Gran milagro. Cosa rara. Que hallaron vivas las muertas, y hablando a la hermosa Clara. Lo que entonces sentirían, y a la imagen le dirían, Isidro, bien lo conoces. Que con las manos y voces los pechos y aires rompían. Vuélvense Otomán y Zara cristianos sin fuerza y ruego, hácese el bautismo luego. Cásanse don Lope y Clara, doña Lucía y don Diego. Y en procesión y en amor, dando al viento volado banderas, plumas y bandas, llevan la imagen en andas hasta la iglesia mayor. Salen de Madrid lozanas esposas, madres, doncellas, niños y viejos con ellas, las frentes, rubias o canas, ceñidas de flores bellas. Y cantando, con David, que porque Dios en la lid estuvo en ellos vencieron, brazos y abrazos les dieron, y así entraron en Madrid. Canto 10. Argumento. El santo Isidro muere, y acompañado de ángeles sube al cielo, donde Custodio le enseña a los bienaventurados. Traslada a Madrid su cuerpo después de 40 años, santo y entero, donde desde entonces hasta ahora resplandece con divinos milagros. Isidro, pues, cuya vida fue loada de tal suerte, aunque más lo fue su muerte, ya dispuesto a la partida, su hijo y su esposa advierte. Hecho testamento breve, porque no tiene, ni debe, de muebles pobres y viejos, ricos y nuevos consejos, más larga plática mueve. Ya, pues, al punto postrero, despídese de su esposa Isidro con voz piadosa, y, abrazándola primero, duerme en Dios y en Dios reposa. Quedó su rostro divino hermoso y resplandeciente. Que el sol, cuando va a occidente, traspones en el camino, y en otros parece oriente. El alma, pues, del beato Isidro, que en Dios murió, al cielo empíreo subió, con el triunfo y aparato que su custodio ordenó. Era Isidro alto y dispuesto. Bien hecho, humilde y modesto, nariz mediana, ojos claros, en ver y en vergüenza raros, de andar suspenso y compuesto. El cabello, nazareno. Bien puesta la barba y boca, ni en grande exceso, ni poca. El rostro, alegre y sereno, que la risa siempre es loca. La voz, entre dulce y grave. Tratado, blando y suave. Pero si os pasáis, pinceles, al alma, un ángel apeles pinte de vos lo que sabe. Era María trigueña, de ojos garzos, vergonzosos, viendo y mirados hermosos, la boca honesta y pequeña, los cabellos espaciosos. De su tiempo nos quedó este retracto, que yo he visto y considerado, supuesto que en el traslado tan viva color faltó. Fin del Isidro. Agradecer, como siempre, vuestra interesada escucha y atención. Más obras están en proceso de publicarse en el canal, así que suscribíos y activad la campanita para no perderos nada. Nos vemos en la próxima ocasión.